Nchera rogoro, nchera maate, kerigerie nchera rogoro. Obe ang'e, obe ang'e, obe ang'e, korangeria obe, obe ang'e. Rigereria egosori y'okwegia ya Nyandoso ime ya Ndizi TV kera rituko ria Jumatano chinsa ibere na enusu chia botuko, naboigo omoiroro rituko ria Jumapili gochakera chinsa ikomi chi'amaragoba. Nyandoso ime ya Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omorigereria, naende ne chingaki chiria chia bene bono nkokwarigania ekiagera twaikire ase emesa y'ensakia bono ekero tochi twakwanera amang'ana ye chisemi ime ya Gusii amo nense yaito ya Kenya ekero omogeni oito aikire ase estudio inde tonyare togoaka embaka nene ase chisemi na amang'ana aria ande ara ara arasoe gati anene tokorigereria amang'ana ye chisemi rituko ria rero. Igo nigo ngokoboria onyare gokoenda koba amo naintwe goika omoerio inyorana nabo okogenda gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook Ndisi TV News, ase ensemo eria ya YouTube Ndisi TV News, Boigo ase ensemo eria ya Twitter nabo ogoto tweet at ndstvnews. Boigo, inyorana enamba nere ase escreen yao igoro abwo nabo ogotoma okobori kwao gose okomenta kwao gose keria oraganie tokwanere naende nekero togokwanera amang'ana ye chisemi. Igo nakwariganirie onyare gokoba amo na inche goika omoerio ekero omogeni one aikire ase estudio. Buna botambe nigo nkoa omogeni one ribaga anyare gakwemanyia ere ning'o ekiagera nere ngokwana are nabo agokwana emanyie ere ning'o atotebie erio tomanye togosuka bosio. Karibu sana omogeni one ase estudio. Bono manya omwanchi omorigereria na aye ning'o, nario aramanye ng'o to ng'o tori nere ase estudio rituko ria rero. Mbuya mono oyominto Brighton ase okong'arigania gocha ase ensakia ase Ndisi TV, naende ninde nomogoko koba iga iga gokwanera amang'ana ye chisemi ase ecounty yaito naboigo ase ense yaito ya Kenya, naboigo ase ense yonsi. Ekora we are a global partner to the global institutions chia education. Inche ase erieta nkorokwa Omari Albert Otungu, igo onde omwalimu naende nakora ase ekeombe kia gia KUPPET, KUPPET iga emineti Kenya Union of Post Primary Education Teachers, ase nare ko represent abalimu bare in secondary schools and tertiary institutions ase ecounty ya Kisii. Igo naende nare goteba buna omwalimu have 20 years experience of teaching and nurturing our young boys and girls in institutions gekogera nasomire chisukuru chinyinge and currently after our elections ase engaki ya January omwaka oyo nairane class as it is normal that after elections because we are in political systems, na onde bono iga ngosomia ase esukuru ya Nyamokenye, Bishop Charles Mugendi Nyamokenye in Kisii South Sub-County. Igo mbuya mono ase okong'arigania, naende ase tochia gokwanera ase baria batorigereretie bono iga, ntagete kobatebia ng'a you can engage us if there are questions moratake koboria, nabo mogotoboria ekero tote tonyare gosemania ase amang'ana aito ya education, mono mono ase ecounty naboigo ase ecountry. Mbuya mono sana. Mbuya sana omwancho omorigereria bono kwamanyire omogeni oito ore ase studio no Omari Albert Otungu oine ora oyio obete ase ekiombe keria gia Kuppet agatenenera abalimu ase orogongo rwa Kisii County igo no nomomanyi bwa amang'ana aya chisemi ekiagera oteneneire abalimu namanyete stakeholders be education igo namange torachi gokwana ase rituko riaye igo twairire ribaga ria bene naye omwancho omorigereria gokwarigania ekiagera obete obo omogeni oito tagocha ase studio ekiagera naye aganetie Agosemi, na intwe anyare kagotosemi. Igo kaba amo naintwe goika omoerio. Ekero tokoenda eyemo ase eyemo goika aria toganetie gokwana ase rituko ria rero, Aripati, eh, tiga nko torakwanera ng'aki oranyare koreti, gose ng'aki ore ng'aki orioche chisemi chiaito, standards chia chisemi chiaito ase orogongo rwa Gusii, ekero ogocompare gose ekero ogochireng'ania na chiregion chinde. Mbuya mono ase riswali erio, naende nataka goteba ng'a one, ntagete go appreciate the stakeholders bonsi pi bare in education especially in our county because I know maete okobwaterana nkobakoro. Nataka goteba ng'a ase standards chiaito chia Gusii nchiri bobe. Gekogera all other stakeholders buna naba narenge in the county education board, I was a member there, ntwatemete gokora ebinto gete ko improve the standards ase Gusii korigereria ng'a curriculum yabere implemented, of course currently the curriculum of 844, tokarora ng'a yatemire kobwatigwa, tokarora ng'a twabwatirie amatemu. Torore ng'a ngokorwa are buya because it's part of the duties chie county education board. So nabo ndatebe ng'a overally we are not badly off but we there is still room for improvement. Maybe on a scale of one to ten, ten being the best and one being the worst, nabo nda ndaretie ecounty yaito in terms of academic standards seven out of ten. So we still have more to do. So I will urge other stakeholders kera omonto abe ogokora epart yaye to improve even further our standards in Kisii County education standards. Gwatebire buna nigo okoa okoyea isano ibere ase ikomi. Chisato chitigarete, meroberi ki etakeire kobekwa eri tonyare tokora na toikereire chistandard echi chibekire gose ebirengo ebi bitakeire? Mbuya mono ase riswali erio, emeroberi nemenge etakeire kobekwa, buna bono you realized abana buna baba isiko because of covid, Ntwanyora abana abange especially abana baito abanyaroka mbatwara a lot of challenges. A number of them dropped out of school because of the early pregnancies, naende abana abange mbagenda into drugs, naende nkwarora because of this student unrest in schools, chisukuru chikarasiekwa, There was interference in the curricula in the you know in the schedule ye esukuru buna yabete issued ne ministry. So nare goteba ng'a chingaki buna echi ntotakeire korigereria, tokorere abana baito especially abanyaroka na abamura aba bago abuse drugs, tobakwanere, tobaike ang'e, tobatebi the repercussions chiko engage in drug abuse. Equally abana baito abanyaroka bakwanerwe especially on early pregnancies, batebiwe ng'a there is still time. So this is the time otakeire koba esukuru naende ba concentrate in their studies much as there are challenges out there, abaibori babaike ang'e babakwanere babatebi why batakeire kobera esukuru naende bakore within what is required in school otherwise rende I think we will improve on that and again our candidates classes like class 8 and form 4 babe prepared. I know our teachers are competent enough because I dealt with them both in primary and secondary so naki nare goteba ng'a yare koba buya abana buna aba nabo bayokora amatemo because there was serious interference in the school calendar nga chitamu chikaba condensed they are working under stress so babe guided properly bagochia goikaransa amatemo Bakore revision esaine, banyore bagoikaransa amatemo bare well prepared nario tora improve standards chiaito ase ecounty ya Kisii. Gwatebirwe nabana nkosoa bare gose ngwesoanania bare ase ama ebinyugwa bi'obotindi, drugs, na amang'ana yokonyora amarita amapema anene ase amang'ana aya a drug abuse. Ng'aki abana aba goika banyore amariogo aya ekia amariogo y'obotindi ekiagera na abanto bakobaoneria gose namarwa. Naki mbiombe ki bitakeire kobeka emerobio yaye buna abana aba mbagoikera amarwa aya? Well, mbuya mono oyominto Brighton ase riswali erio, ebiombe mbire omanyete abanto in society ntore mix up, ebiombe mbire biria bigokora drug trafficking, I know there are those people out here, mbare baria abaibori bande nabarabwo bare irresponsible bakoneria abana ebinto buna echang'a, kwanyora baoneirie abana even other drugs, batamanyeti ng'a na abana babo nabarabwo they will be affected through the same. Nare goteba ng'a ekiombe giaito kia NACADA, Getakeire ge up its game in trying to follow up on drugs naende ng'a mbaria bagochionia and even the law ebe followed properly once one is caught to be a drug peddler erichiko riabwatigwa naende totware some punitive measures to those people culprits who are selling such drugs ase abana baito. Equally our churches, our churches I think I know they are doing enough but again they can go an extra mile especially those programs bagotwara in church chia abana, bakwanera abana especially on these drugs, on early pregnancies and other vices chigo affectia abana because this is the time totakeire kogwaki buna stakeholders twensi the spiritual leaders tokwanere no ne enkwana eyemo to unit of purpose togokwanera amang'ana aya nario tora improve Enchera abana baito bagokora ebinto biabo naende egere batige amang'ana a drugs na those early pregnancies. Nensemo eye ya early pregnancies abana baito nkonyora bare amarito a bwango kwamanya konyora na ebi na ebi gose kwanyora omonto otibonga omwana gose oyo otarire omwana ebi na ebi mbiri gochi biagenderera ime ye chikoti chiaito ebi na ebi biaba biakorerwa inse y'omote ng'aki aye ebirengererio biao mbiri bibarwe gose obosemi bwao mborobio obo Ebi nebianya bigosuka bosio, ekiagera tanga ndi omonto agambigwe, tanga nonya abanto bande nkoboa bare. Oo ntagete abanto baito bamanye ng'a it is important to follow the law. The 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 ebinto biria abanto bakoenda bateba ng'a tiga togende toikaranse inse ya omote toigwane, batamaeti ng'a omwana otibongirwe, omwana osarerigwe obogima in the rest of his or her life, totige amang'ana ayio tobwati the law and our law enforcement officers like our chiefs, our sub chiefs, even our clan elders, they should ensure ng'a kera egento buna eki kiabeire there will be no compromise within the law. Babe ensure ng'a ki bakorire duty yabo and those victims are taken, they are upheld, they are taken to court and our magistrates should be now stick on the law in terms of giving judgment ase ebina buna ebio nario abanto baralani. Igo bono tiga emeroberio ebeku aa ebeku anene ing'o ogocha gwa ing'o ora blame gose ing'o ing'o ofereti ase egasi yaye ekero ebinto ebi bigenderete gokorekana ase esociety yaito? Well a number of stakeholders I think ba relaxiri mbari kobwatia especially abana baito mono starting from us as parents intwe buna abaibori ntorabwatie buna bono igo omanyete abana babugire chisukuru Baibori mbamanyeti kero kende ng'a ere omwana abunge esukuru, ng'ai ere arara, ng'aki agendererete rituko. Twabeire so busy we attend to other duties mpaka twebire. Equally, as I said, even our, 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 our churches where we go, nabarabwo mbabwate eduty ya okoensure ng'aki abana aba nabarabwo kobare ororo, they are, they are members, they should equally be nurtured in the church. Equally the society, the general administration, eh, ndatebe tochagere nonya na abagambi baito, there is that you know reluctance mba ntoraba so strict on a number of enforcing some of these things that we are talking about, including the ministry. The ministry of education and even the ministry of interior chitakeire ko work in tandem erinde buna chigenderete gokora egasi Chibwaterane, if there are issues that they need to be resolved, we need a serious task force ya goikaransa nse, yarigereria amang'ana aya, ya advise the society on the way of moving forward. Mbuya mono Albert ase okoenda kogasanka amo naintwe amo nomorigereria otorigereretie. Igo omorigereria ande onsi ase obete nabo ogotoma okobori kwao gose okomenta kwao goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro abwo inde tonyare togosuka gochia bosio. Ekero togo ekero ngogo ekero togosuka bosio nigo ndakobori ng'a kwarabeire ase ebiombe ao ao abe unionist Nonyore na gose reforms ki mwabegete, meroberi ki mwabegete eyio eri koimokia chisemi ime y'orogongo rwa Gusii? Well, tari okoba union gwoka because nabete member ye county education board and in the county education board omanyete it's a legal entity, an independent entity that is created within the law, the constitution of Kenya 2010. Naende the functions chia County Education Board chire stipulated in the Basic Education Act, Cap 18 on the creation of those 1920 ngokwanera ere. So the County Education Board teri ko work in isolation. Buna nare ko represent interests chia abalimu ororo actually and I was chairing the the conflict resolution committee Naende ndoche nataka goteba ng'a during that time ntwatemete go resolve amicably a lot of conflicts that did arise probably between the boards of management and other stakeholders in institutions. Ande ase yare koenda to a large extent nabo tware onye twaroche need yo go disband those boards of management, we disbanded them for peace and for the interest of our children baria bare esukuru. Igo we did that. Equally, onde county education board omanyete moko implement policy, the national policy that comes from Yani the ministry of amachiko aria. amachiko aria akorwa ase national government. Serikali enene. Equally mwabwaterana ne county government ase ECD. Na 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 village polytechnics. So ntwabete tokobwaterana okobwaterana okuya ngaki eyio mpaka bono mbagendererete, okobwaterana okuya ko ensure ng'a academic standards from ECD to tertiary institutions chire within the county ng'a nko nko nkobwati chire amachiko aria atakeire ekere twa implement even the curriculum eria etakeire. Then naende ntwatemete kobwatia you see that was the time that we had 100% transition ng'a abana bonsi pi Batoke baria bare age going because of the article nere I think article article 51 eria egoteba about the rights of children in our in our constitution 2010 so we had to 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 ensure ng'a twaetire ko sensitize our boards of management our our chiefs Ng'a bamekirie abana bonsi pi, kogera baria bare age school age going children bachiire esukuru. So we are to ensure that that transition yaani that 100% transition korwa class eight gochia motwe nko nko nkobwatiwa ere within our county. So those are some of the things that we did and I think even the county the county education board even currently it's working on it under the chairmanship ya oyominto Professor Henry Onderi, ning'egenete ng'a mbagendererete gokora ebinto ebio, naende for the betterment of education in our county. Eh, bono nkwarabete ase eboard eyio ya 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 Kisii County Education Board. Nkonyora tore na chiboard chinde goika chire chianyarana nonya na esukuru chianyarana nchiri kobwatisia omwalimu omonene gose abalimu bare ororo. Roche egento eke ekero batari kobwatisia abalimu abanene, nkoirani bare ebirengo bia chisemi gocha inse, naende ngetakeire gokorwa erinde chiboard echi chianyara ko ko kobwatisia abalimu abanene. Mbuya mono, anene mono chiboard chiaito naende omanyete mbora County Education Board nero yare ko nominate naende ya appoint the members ba boards of management. Bono ntagete kogotebia ng'a what the County Education Board used to do, nokoenisure ng'a they are competent people, abanto baroo babwate obosemi boisaine bagoisaransa ase chibodi echio. Ntagete goteba ng'a ne chibodi chinke sana kware konyora engaki eyio naende I think even currently chiare ko kominana na administration gose ne principal gose na abalimu lakini rende nare nare goteba ng'a ekero eki kebete county education board ngocha yarenge ime. Lakini rende nare goteba ng'a onye naende still tobwate abanto buna abwo ase chiboard mbatakeire bakwanerwe Batebigwe ng'a ko improve standards in an a school institution goika all partners babwaterane. Igo onye onye eboard eroche ng'a amang'ana naro aa na omwalimu omonene batakeire goikaransa nse baborani ng'a where did the rain start beating us? Bakwate amang'ana ayio, ekero omanyete omo omoeri pi na omwana ogochandeka, omwanafunzi ogochandeka nere oraumie ekere eboard etaigwanaini na abalimu gose na na principals gose omo head teacher bwa esukuru. Ekero ntigarete abwo nkonyora ore na nonya ne esaponsa konya gose ne esukuru ne ya PAG gose ya Catholic gose ya SDA gwakonyora nachi kong'usanana nonya na omwalimu ocha batakana omwalimu ogocha ase esukuru eyio nigo are omo SDA gose omo PAG gose omo Catholic. Oroche egento eke nakio nkoirani kere amasomo ekero okong'usanana ngocha kore kwabo. Eki nkoirani kere amasomo maya, ngiakabeire oo, lakini bono iga ntagete kogotebia Brighton ng'a buna nagotebia, Omaete erori ye sponsor nekwaneire ase Basic Education Act 2013 ng'a esponsor chinguru chiaye nchirichi. So ekere abanto bakoreire seminarization bakwaneirwe iga ye ebitraining bibere bitato, bamanya ng'a ekanisa egoikera ase gete naende na esukuru nero, omanyete ekanisa nero nebwate representation ase board of management, koretera abanto baye ororo. Naende rende egento ekio nabo ngiasira, you know TSC egento rero egokora, Onye nomoerio ticha egotoma esukuru ta mbari kobori ng'a aye nkanisa ki ogochia. Rero ebagotoma omwalimu, bagotoma omwalimu nonye omo SDA ogende esukuru ya Catholic, batoma nonye omokatoliki intwe one SDA school because in any case, esukuru tari ebuku egosomia gose tari religion tari edenomination egosomia, esukuru na abana egosomia baruete chikanisa ching'ao ching'ao. Lakini tware goteba iga, onye chikanisa chiroo chiri sponsors bafeeleti ng'a mbatakeire gotwara ewilling hand ya okomicromanage Affairs chi'esukuru, abwo tore aba advise ng'aki tiga bakore eduty yabo buna esponsor, egere baigwane with these other stakeholders bare in the management y'esukuru, kogendia chisemi chiaito gochia motwe, komina na nkobasa kororekana nkokoboa. Ekero omwalimu ere agwakwe transfer korwa ase esukuru ende gochia eyende, konyora omwalimu gose ochire esukuru eye obekire emeroberi ya bene, Erio gochia gosukia ebirengo bi'amasomo ase esukuru eye, naende kwanyora gwakirwe etransfer gochia ase esukuru ende ng'ao. Oroche ekero ki nkoirana kere ama performance inse, gose amasomo ase chisukuru chiaito inse. Nabo ekonyarekana, kogera omanyete. Ekero omwalimu totebe gose ne principal ya abeire transferred gochia school A, ochire oo within 6 months or 5 months, obekire emikakati yaye ng'aki esukuru egenderete korani, obekire emikakati na eboard na abalimu baye and other stakeholders. Ekero omwalimu buna oyio akoba transferred naende maybe within a year, atarachia ko implement egento keria atagete gokora, I think nabo disturbance ekoba in a school because oyo ogochia gocha, nere agocha na amang'ana aye. So I think is good also ekero mwalimu abeire transferred to an institution, oegwe emiaka at least 3 ataraba transferred to another one, unless chisababu chikarororo chinene sana chiragere abe transferred. Probably maybe a code of regulation for teachers 2015 ngotebere ng'a onye maybe omwalimu oyio insecurity kere ase ayio, gose onye obwate oborwaire gete, otagete kobera ang'e na ang'e na mbwoye gose achange environment, eyio nabo egokorwa. Lakini buya buya all factors constant, omwalimu ekero abeire transferred, naba na omwalimu omonene, naba na abalimu aba bande assistant teachers, batakeire gotigwa in a station, in my opinion for at least 3 years for them gokora ekeri babekire emikakati bagokora, onye bakoba transferred bamanye koba transferred. Korakwanera nga nabo orabe tokwanera KUPPET mono ekiagera nkwarwete oo, lakini nomaete omanye ase KUPPET. Korateba ngona reforms ki mwaretete ekero kwarenge executive secretary because mwarenge na abarai bande ororo, korakwanera nga KUPPET ake igo. Mbuya mono oyominto. KUPPET omanyete at the branch level it is just an organ ye branch, of course tebwati much to do with policy, lakini rende ase omonto buna omo executive secretary ase ekero eki narenge nkoba tore naende members ba National Governing Council ase KUPPET at the national level. So aria nonya normally toko influence policy. So we had proposals buna bono we realized abalimu baito mbairetwe egento tware koroka ng'a Aon Minet then, bono iga ekorokwa ng'a Minet is a comprehensive medical cover which brought a lot of resistance because abalimu baito omanyete medical allowance yabo yairetwe yonsi from their pay slips and it is something totarenge used to. Naende nataka gotebi ng'a nonye ekere ng'a narwete KUPPET of course because of elections, goika nkoinyori ng'a naende nainche na emember ande ya KUPPET. So ning understandeti ng'a ng'aki eunion yaito ego operate. Nkoinyoria ake ase medical cover eyio, ntwa influenceti ng'a chibesa chimentwe ase emedical cover korwa 6 billion to 9 billion. Nchiamentete? Nchiamentete from 6 billion to 9 billion. So even ase ecover eyio ya abalimu baito, onyora ng'a ekero bare koegwa gose dental gose na elifu hamsini omwaka, chikamentwa korwa elifu hamsini chikairwa elifu sabini. Buna ekero tware konyora ng'a last expense omonto asirire, aegwe elifu mia moja ochia goprepare efamiri yachia goprepare amatanga, nchiamentete korwa elifu mia moja chigaikwa elifu mia mbili, ekero omo ekero member yasirire. So those are among the things that we did, and again nataka gotebia iga, omanyete unionism nowadays, teri buna riria kare, activism eri eria omonto are gotenena emesa igoro baakana chinkundi with other stakeholders, yachire egachenchia. Nki kierete So, ogochenchia oko? Society has changed. Bono we embrace social dialogue. So it was during our time that social dialogue we encouraged it, togoisaransa bono toikaranse iga, twagamba amang'ana ase issues chire, twachi resolve as we move forward. And again, even ekere narenge omosecretary and I'm happy even my successors are doing it, ntwamegeti sure ng'a ase nonye chinyagitari chiria abanto baito bare kogenda chia chiarenge accredited na contracted na Aon Minet, toka make sure ng'a chi more hospitals have come on board. Tokareta chinyagitari chinyinge chiabo Ramu chitarenge ororo, tokareta chiabo Nyangina, so we ensured that we capture more hospitals ase epackage eyio ya Aon Minet ase abalimu baito bakogenda. Then finally, because of representation, we also ensured at the branch level ng'a nkogenda tore chi institution ase issues chiri chia conflict, twachi resolve buya, togakonya abalimu baito abange koba interdicted, so we enhanced good working relations ase different stakeholders in institutions. Gwatebirwe na mwachete mogachenji gota gosoa ase gotenena ase emesa igoro ebinto biamanya gochenjiwa mogachaka bono mwa dialogue. Engaki eria mwagatenenire emesa igoro ebinto biamanya gokoreka, na bono ekero mokoenda dialogue ndi ebinto biare gokorekana mono mbono gose ndiri omanyete engaki nere ogosuguma egento buna bono engaki nere twabwate Kenya ase ense yaito ya Kenya opposition. Nyuma omorai bwe ekiama kia ODM Raila Amolo batarakora ehandshake. Nainwe bono nabo enga ne handshake mwachete mogakora na abateneneri mogachaka edialogue. Indi oroche egasi yare gokorekana mono? Tari- Nogotenena emesa tari- igoro gose ne ekero Tari, mwarora? tari handshake mono igo, but I want to say rende it's an alternative way eh, ase union movement that uh, you can dialogue. Omanyete nonya mbuo rero, bwoka as a, as a head of the family mokona korwana rioka nyomba ng'a ebinto bimanye gokoreka. So naende abanto mbatware perception ere eng'ao ng'a kere social dialogue eye ekoba ng'a igo bono binto mbiri ko move. Nataka gotebia ng'a that is the way the modern union movement bono iga egenderete kogenda. Handshake. Yeah, it's not the handshake, it's, it's but uh, well, you can call it the handshake, but you can see, still see, even with the handshake, there is uh, Peace. serious peace in the country. Okay. So if that is the way to go and moikeranie ebinto, nabo mogotema enchera eyio an alternative way, because eh, you know, there are several ways chiogotaka ko- ko- koigweka. Oroche constitution yaito ya 2010, I think article 31, ekare goteba about the freedom to assemble, picketing, still totake ng'a tomobilize abalimu bagende isiko buna kera tore chi-union leaders, nabo tokomobilize because we can again peacefully demonstrate ekere tobe tobe heard. So before we reach there, Okwo tari bono gotenena emesa, okwo nogotenena emesa okong'aini bono. So, naende still abanto batake goikera abwo, they can still go there because it's within the constitution. Eh, mbuya mono. Ah, nkorora tore chisegi nkoraba chire ase ebiombe ebi bia KUPPET eh, na ensemo eria ya KNUT. Eh, ebiombe mbire nkoraba bire okong'usana na nkoraba kore eh, okong'usana na oko oroche ngocha kori nkoirera kore eh, ebirengo bia amasomo koirana inse gose okong'usana na oko nko ngigo okong'usana na oko nki goko gokoreta gocha ase amasomo. Mbuya mono, okong'usana nokwo ase ebioma. Omanyete naende ntagete oirorere riswali erio egere okong'usana na gwe ase ekeombe gioka ekenyene Eh, gose ngo- okong'usana na ase ebiombe ebiombe. Eh, ase ebiombe Nigo conflict bioka gose Eh, within ebiombe ekeombe. ngo eh, mbi eyio na ere vice versa Oh. Eh, ngo bioka ebinyene eh, torochi buna aye bono om- omwa echi engaki ya chikura mbare bagochorwa eh, naende abarimu mbare batagete abanto basoe Eh, e- bono okong'usanana kwabo ase ekiombe na ekiombe. Naende okong'usanana gokoba gati y'ekiombe gia Kupeti na ekiombe kia Nati. Eh, bono amaswali aye nigo abwataine abere. Oh, nchakere ase okong'usanana within ekeombe gioka ekenyene. Yes. Ah, ndire okonyora ng'a maybe buna gwateba ase chikura, chikura chirochio omanyete mbora goika totware factions, ng'a supporters ba Nyarebe, supporters ba Nya, it is normal because this is a political system. So ekero chikura chiaerire, abanto still calm down, they now understand that egasi goika egenderere, ba baria bachoretwe, ba baria babuirwe, Bancha ng'a babuirwe, babaria bande ekwerende y'okogenderera motwe. Lakini rende naende ase okong'usana koria kwa baria bachorirwe, inche egento kere ndatebe nkeri ng'a ndire oranyore ng'a ekero gwachoretwe korwa group gete, ebirengererio biaino biarenge ebi. Naye bachoretwe korwa group gete mwaumerana obisi, ndatebe ng'a bono abanto buna abwo batakeire goikaransa, baigwane ng'aki bako move forward, batware bono a common manifesto. Because chiri bare gochorwa kera omonto arenge gochia gochia. So bare koigwana bono baigwane ng'a ntwarenge aa ntwarenge aa, tiga toisaransa bono intwe tore intwe twaegwa chinguru na abalimu, togenderere ko motwe. Gekara bagenderere kong'usanana, nonye service riria baria gochia ase abalimu and other stakeholders, tekoba buna yare gocha koba ekere bare gokora egasi amo. Eki naki ndatebe. Lakini naende, okong'usana koria kore ase ebiombe na ebiombe, ng'a bono gwateba ng'a ekeombe gia KNUT, ekeombe gia KUPPET, inche tinkagereti ng'a bo ebiombe biria mbibwate any any you know institutional differences. Maybe it is because of perception, naende ideology, because omanyete KUPPET nero nebwate econstitution yaye, na KNUT nebwate econstitution yaye. Naende nkere kiarosiwu neri erieta riachire ake mbire biata Nkere kia association gete ya abasubati ya female teachers ekorokwa buna Kewota. So bono you know ntagete goteba ng'a of course nabo bago differ at some times because they are dealing with the same employer, nabo bago differ on their approach. Bakobwatia gochia ase ase employer. But nataka goteba ng'a rende riberera buna riria nditakeiri. Gekogera onye KUPPET tiga emanye eduty yaye ng'a ebinto bia intwe totagete gokora, abalimu bane nkorwanerera naba. Na na KNUT emanye ng'a abalimu baye korwanerera naba. Onye nkegotebia buna yachete naende ne association teri union omanyete, naba nere emanye ng'a egento kiaye egokora yabete registered for ne neke. Egere bagende motwe lakini omoerio pi, bamanye ng'a bonsi pi nababe ebiombe ikomi. Interest bako represent chia omwalimu bachi represent buya at all levels. Ekero togosuka bosio ntwarora emerero gegosa gegokorekana ase chisukuru ao ao ime y'ense yaito ya Kenya. Ing'o oroche oranyare go blame gose ing'o orabe igoro okomocha buna takorete egasi egasi yaye buya ekairera emerero eye eka egateka ase chisukuru chiaito? Negento ekebe sana, twanyora emerero ebinto bia abana, ebinto bia abaibori, property chia chisukuru chigasarigwa, chinyinge chie chibesa chinyinge. Naende nare goteba ng'a aria togo blame monto omo, origereria buya buya abana aba mbanarete ng'a eterm yabo ekare kogenda gose ne chiweek 14. Bono ewiki ekamana korwa ekaba condensed ekaba gose ne chiweek ikomi na emo. Oise korigereria in terms of sports eyio ekogera abana ba relieve tension in schools, ko curriculum ende teiyo ere school bono iga. So abana bono eterm ekaba eku 11 11 weeks. Alafu ntwachia kobakorera even that kind of counselling you understand ng'a bono eprogram yabo ya esukuru yakorire ki? Yachenchiri, ntwachia kobabeka bamanye ng'a bono nonye emechieso eyio tekaiyo, so torigie alternative ways ng'aki abana aba bago steam off. So I think different stakeholders iga mbabwate a role to play. Na abana aba, nonya na abaibori buna intwe, ntochieti goteka our time kobakwanera. Onye naende riria babera kamono, toteke time kobakwanera ng'a omanyete mokoirana esukuru, bono eprogram ya changed because of covid 19, mokoirana momanye ng'a eterm yabeire shortened, sports nchikaiyo, so buna abaibori, anga intwe ore gotake the first role ya okokwanera abana aba. So ntobwate na intwe nto nabo tokoba blamed buna abaibori. Egia kabere, abana buna bagenda esukuru, I think nonya na abalimu ang'e mbabete prepared naki bako receive abana aba, ng'aki bakoba handle, so even the employer TSC, the ministry eh, as serious stakeholders, anga they could have come up with the modalities, anga mbakamete up with the strategies on how to handle these kids once they are in school. Then of course nabo oranyore abana bande maybe they have abused drugs, That is why they are influenced negatively gochia gosamba chisukuru ekero bare na esukuru gete yayire aria neighboring school nabo barabwo bateba ng'a intwe tiga totema. So abana boka abanyene tiga batware eduty ya oku understanding ng'a ebinto ebi na ebiabo bire chisukuru ebi bagosamba. Because origereria buya chisukuru chinyinge chiasambirwe omanyete ne chisukuru chia abana bare boarding. Day schools origereria oranyore gose neyemo ase chisukuru mia moja. Ngocha tore abwo ekiagera omowasiri bwa bwe chisemi natagoteba ng'a eserekari nebe erebeke emeroberi yokorusia chiboarding ororo totware ne chiday school chiday school. Nkoirana tore erinde tonyare tokogenderera aa mono tonyare tokorigereria gochia ime. Mwanche morere nigo aendererete korigereria omoroberi bw'ensa kianda ekero tore ase amang'ana y'enkwana yaito ya bene ekero tokorigereria chisemi ime ya gusii amo na ense yaito ya Kenya. Igo nigo tokogenda ase omotumo omoke igo, gokobori tosuka koirana tore. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Tupunguze hasira nyingi tu, tusikule tumalize pesa tu, tu, tusiwe na gharama katika hii Krismasi. Tuishi maisha ya kujuliana hali tukisherekea eh, kusaliwa kwa Yesu, na ili tuvuke mwaka tukiwa wote katika familia hiyo, tuvuke pamoja na tusiwe na vifo na hii mambo ya kuweza kugharamika zaidi. Nawatakieni Krismasi njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Omogoko ombwate oyo Yeso, omochengo ombwate oyo Papa. Mokumia omogoko noyo ki mbwate, twaikire engaki y'omosimo bw'Ekrisimasi. Omwancho ondigeti korwa aria, nagosabeire Ekrisimasi ekiya and happy new year. Omonto ominto, aye omogusii nomonto omong'aini, totaka enchara egoite naende kobwata ebinto. Erabe obosoku sana toche amatanga ago, toigwe nenchara egoitete kobwata ebinto. Abanto baminto nabasabeire Ekrisimasi ekiya kobwata oyomino iga aria, sanga nere. Oyo akorokwa Papa Antivirus oria okobaretera chingero chinyansu chinyansu, lakini momete obwansu omorobio lakini lakini momete obwansu oyo mpapa. Nabasabeire Christmas ekiya and happy new year. Mbuya mono sana. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mwanche more naende tokoirana gocha ase emesa yaito y'amang'ana aya togokwanera nene ekero togokwanera chisemi ime ya Gusii amo norugongo rwa Gusii gose isiko ya Gusii ekero rero tobwate omogeni oito Omari Albert Otungu oyio okabeire omo omo executive secretary o KUPPET ase ecounty yaito ya Kisii boigo nabete ase Kisii County Education Board igo nabwate obomanyi obonge ase chisemi ime ya Gusii na ense yaito ya Kenya naende nigo are omworokia gose nigo are omwalimu ase esukuru esukuru ya Bishop esukuru ya Brigadier Bishop Nyamokenye. Nyamokenye eyio egotoka ase ecounty yaito ya Kisii igo nigo are omworokia ase esukuru eyio igo na nomomanyi bwe chisemi ase Nigo abwate obomanyi ase chisemi. Igo nigo okobori noenderete oenderere koba amo naintwe. Nabo baria banyare gosanga naintwe amabori abo, nigo torente konyaboria, na aye otaratoma, ng'a nyare gokoritomera intwe tonyare tokoboria omogeni oito ase estudio, goetera ase enamba eyio ere ase escreen yao igoro abwo. Boigo nabo okogenda gotobwatia ase ensemo eria ya Facebook, Ndisi TV News, ensemo eria ya YouTube, Ndisi TV News, boigo ase ensemo eria ya Twitter, nabo ogototweet at Ndisi TV News. Na ntwaborie na Gwatebirie ng'a chisukuru chinyinge chiarorekanire chiatwarire emerero gose chiria chiayire nchiria chie chiboarding, na egoisara inche ateba ng'a nabo chitakeire korusigwa ororo totigane ne chiday school ase ense yaito ya Kenya. Enkwana yao nereria eye igoro ye ring'ana erio? Mbuya mono oyominto Brighton, tinko agree na omo minister oito bwa education ng'a to scrap boarding. Omanyete abanafunzi mbari baria nogenda into day school tware gokora because I remember there was a task force in 2016 ekero issue yande yogosamba chisukuru yarenge naende ega come up with a number of resolutions on way forward. Whether that was implemented I don't know but I don't think that one of the ng'a mbatebete ng'a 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 chisukuru chire boarding chisiekwe ng'a twensi pi tobe day. And I don't know whether it's well thought out ng'a to scrap boarding schools torete day schools. I think what we need to do is to understand really the root cause of arson in schools. Egere as we move forward much as chirabe Ntobwate boarding na day schools to understand what are these unique challenges chigotoka ase chise chi boarding school chikogera abana abange bare in boarding basamba boarding schools because you realize chisukuru nchire chire day and boarding still omwana ore day nabo akoba nere osamba esukuru nonye tari boarding Torochi? So and there are some day schools nachi chiasambirwe. Tingageti ng'a gokora day schools chiaito yaani boarding schools chionsi pi chibe day school ng'a nebe nere esolution yogoka ogosamba chisukuru. Eyio tingagereti. Narengereria ng'a toikaranse buna stakeholders torigereria buya ng'a what is this in boarding schools kegochanda abana aba mono, what is this in day schools because nachirochio chingosambwa chire nonya chikoba chinke. Erinde tobwa totware esolution eyemo to the problem of burning of schools once and for all in our country. Lakini oroche stakeholders aba baikaranse because chisukuru echi chiarabia chikoikwa 2016 gocha gocha nchiendete koyia stakeholders nki ba meroberi ki batakeire kobeka eri kweneka buna ntorochi koenderera gotwara obokong'u bwa ase esukuru. Nki bataraikaransera, naende nki getakeire gokorwa, erinde tonyare togokora obokong'u obo omochando. Ekiagera ekero chisukuru echi chiayire, omonto okoumia mono nomoibori. Ekero agosabwa chibesa, osabwe efees, osabwe efine eria yakwa, omoibori onyare gochandeka. Omoibori ogoteba buna naye otarakwanera omwana oo. Lakini stakeholders barabwo nkai bare, naende nki getakeire gokorwa, erinde ebinto ebi binyare bikoera korwa ase chisukuru chiaito. Aro is a it should be a collective responsibility ya kera omonto korora ng'a abana aba buna nakwanete aria, abana aba bakwanerwe buya. Baikwa ang'e because abana abange okonyora ng'a maybe stress yabachandete, abande drugs, nakwanera ng'aki torabo tora tora curb problem ya ya drugs through NACADA and other stakeholders. So, yaani ebe collective responsibility ng'a twensi buya tokwanere abana aba because I want to tell you, ogende gose ngochia Uganda maata, ogende gochia Tanzania moina, I don't think ng'a they are regarding they they are experiencing the same problem that we are experiencing here. So what is it that they are doing differently? Onye kere ng'a ntotakeire ko benchmark komanya nki abana bare in boarding schools in these other neighboring countries. Bagokora better than what we are doing then we can borrow that bring it here but above all twensi pi goika to understand ng'a omwana koba upright morally and in terms of everything mosabe right goika kera omonto etoke ng'a otekire duty yaye seriously korache omwana oyo for the start. Ase So. ase ase ensemo eye ero roche serikali ero yakorire yakorire ensemo yaye, ekoreng'ana barabwo ekero serikali eyate eyatebete ng'a nonye ngoetera ase ewizara ya oborendi bwa ime egateba buna omwana oratogekane osambire esukuru, ere bono obogima bwaye bogochi koba ase akong'u tari gochi konyora egood conduct, oroche egento eke babegete ekero ki ogotabeka emeroberi ende, ngekonye gokei obokabaro bwaendete esukuru. Ekerake to a small extent though netakeire such punitive measures egere nari nonya na omwana gose omonto ogosamba esukuru ako learn ng'aki egento eke nekebe nakora. Torochi aba abana bande mbare omanyete bako bakoba drugged bare innocent baba drugged gochia oo na abana bande banyora basaririe ebinto ebi. Lakini naki nare goteba ng'a Etask force eria yabegetwe ritang'ani korigereria emerero ebi because 2016 ntwatwarete emerero ebi kwanza gosiaa and that is the time tware goeta round korigereria ng'a nki kegendererete, so many schools were burnt. So nare goteba ng'a ntotakeire their findings chie task force eria tebasa korastia ase chishelf, echiche torarigererie ng'a what is it that we can implement. I know some of the issues were implemented but naende ntotakeire torigererie egento eke from the critical point. Naende if it's moving forward, you know some schools togateba ng'a tiga chi CCTV chibekwe during that time, Aba that nchibekire. task force, not all schools, nchibekire, naende bono totakeire kogenda motwe tobeke nonye smoke detectors because I want to tell you in developed countries, ase agasmoke kaba iga kaba detected, Ekwerende yaakire, ealamu yakorire ki? Ya notified the administration ng'aki obokong'u mbore iga iga. Then abanto baminyoka with speed egere eproblem tekoba, naende bono those CCTVs buna twatebete, you know some schools can't afford that. I wish, I Lakini wish to lakini say. chisukuru chinyinge echi chia totagete totatagete gochiatora amarieta, ekero echi chiatwarire obokong'u obo, chinyinge chiabo nigo chibekire CCTV. Eki gekoirana na abaibori batware okobori naki eCCTV yebekire naende abaibori aba nabwo ande nokonyora bagorete CCTV echi goetera ase efees eye bagokana chibesa chinde, bamanya kobori naki natwakanete CCTV ebekire. Yaani CCTV eye tiyabwatete mwana onde bwensi ochagete obokong'u obo ase chisukuru. Yaya, ntagete ko encourage nonye chiria chitarabeka chibeke. Because ninde nimbwate experience, esukuru nere yasambetwe, CCTV nabo yakonyete ko konoti ng'a Kodetect. eh ng'a ng'o omonto ki osambete. So ntagete ko encourage chisukuru chiaito, chibeke much as egento eki nkere a bit expensive. Nabo beka chikamera nonya na ibere isato iga ase are strategic, ekere yabaye nabo komonitor movements chiaba Chiabana. chiabana in institutions. Lakini rende naende, naki nare go instill go insist ng'a abana Obonache omwana tiga ebe collective responsibility teba ng'a nabarimu boka batigerwa gose no ng'a ne principal yoka egokwanera omwana gose omodeputy, ebe collective responsibility. Omoibori kera aro omanya nere duty yaye nereri. Omwana buna bono abugete esukuru, okwanerwe ase obo obo obotoereru igo, otebiwe ng'a bono omanyete nkogwesti more time. Buna bono kwarora esukuru nere ya ya Siaya aria, yasambwa gose nkabere, abana bachire eka gose nkabere, bagosamba ege kwerende edomu ebwate abana abange ebinto bia abana biayia. Bono, lakini nare goteba ng'a abana baria mbatakeire toba engage on a different spectrum moving forward. Ekero ntigarete ase ensemo ya CCTV, CCTV nebekire, omwana otogekanire na ninche narorekana kingosamba esukuru. Yarorekana ere ninche bieka narenge, na esukuru eye ekero yayiire, chibesa chigochi chiakwa, nabo okonyora na esukuru eye yatakeire chimilioni isato echi koagachwa. Omwana oyo oyomo otoekane ase CCTV eye, naro narete chibesa echi chimilioni isato, naende omwalimu oyo ororane na omwana oyo oyomo, nanche gosokia omwana oyo oyomo ekiagera naroche na chibesa kingosokia omwana oyo oyomo, nabo chibesa chirabe nchitoka, koreng'ana na ebirengererio biago. Omwana ere omwana otokosambire esukuru, CCTV ya Yaorokia ng'a nere, you see that is criminal. Eki tari gento ng'a omwalimu ng'a omosoki ng'a ngochia are okumia ng'a chibesa inde chinga agochi korenta. Naende teri teri bono ng'a ne chibesa agochi korenta. You know we must punish the act, the criminal act eye akora, abe subjected to the law, ng'a egento akora is criminal, onye otakeire koirwa in corrective institution buna chige chichera chia abana, airwe ororo, aka etabia yabe ebe corrected ororo riga gosamba abana abange. So, naki nare goteba ng'a It's not about ng'a omwana oyio nache arete chibesa chionsi chiria chiasaririe ebinto ebi, neri ng'a omwana oyo goika nere abe corrected within the law, amanye ng'a egento are gokora nekebe, because yare gocha gosamba abana bande, asambe property, asarie ebinto ebinge. So that that is what I can Ekero say. togosuka bosio, eserekari netakeire gose ministry ya education yateana nabio ebiboko bitakeire birane gocha ase esukuru. Onye ebiboko ebi bise koirana, mbikonye koimokia ediscipline ase chisukuru echi. Anene mono inche tinkagereti, ting'egeneti igo, kogera maete ntore party to even some other global institutions buna chiabo UNESCO, naende we abide by some of the the resolutions. Naende origererie mono nonye nase Children's Act ngokana ere, richiko ngokana rire unless toirane back to the drawing board, naende etakeire a lot of debate on the issue, egere torore naki tora agree. If we realize that some you know some moderate kind of applying the cane ng'a nabo erachange esituation eye buya, then we can agree to move that way. But purely caning in schools ekoreta physical harm to ase abana, eyio omanyete it's unlawful. Naende Lakini- bono ndatebe ng'aki, mbabasa kong'aina abalimu baito, Because even TSC itself tera tera it has not terakwana on the matter naende nere egokora teacher management so nabo ndatake toikaranse with those stakeholders totware a serious conference on the same to address the issue of reintroducing a cane in school. So if we agreeing as a moderate way of doing it, it can assist us then we can go that way. Ekiagera ntwarora bwango gekoti njanyara gekonacha ekina kia abalimu babere buna bakane goetania chimilioni ibere na mbaitete omwana bakamo cause harm gose bakamoumisa. Bono oroche nonya nokoirania ebiboki ebi abalimu bagochia koboa gochia goaka nonya na abana ekiagera tokomanya ng'aki noaka omwana bagoteba ng'a tori komoaka aumie lakini nabo okonyora kwamoakire oumire. Abalimu mbari gochia koboa na tindi gochia goaka omwana onyarebe. Brighton, tari okoboa, you know ekere koti ya yakwanete ase issue eyio, eyio tari issue eyare gotumia richiko riria riroo. Naki nateba ng'a we must subject ourselves to a serious debate on this issue, if it's about legislation, Then we can go back to legislation because onye ndiri ero yare goteba ng'a omwana bagoakwa to which extent agoakwa then the court could have gone ahead erigererie naki to which extent was this kid punished. Lakini nataka goteba ng'a it's all about the law. So if there is a way we can have serious discussion ase richiko Erio ri'Mng'a Children's Act, naende noroche ase omwana ase rights chi'omwana ekare article 53 ye constitution ya Kenya. Eki negento kere ase richiko. So if there is a way torakore amendments ase richiko erio, maybe tochake from down here we mobilize the stakeholders, egende Na abaibori National babe- Assembly, babe na abaibori informed, babe bancherane. na barabwo bancherane because nonye inche nomoibori inde, noroche? So abaibori naintwe twancherane ng'a To what extent do we need to do this? So onye totagete gochenji richiko, richiko rirachenchigwa. So to egere ntobase kobeka abalimu baito at the crossroads ng'a bono abana bono batwange ebiboko ng'a baakwe efaini buna eyio ya 2.1 ng'ai omwalimu aigure 2.1 million agochia goakana efaini? Obwate ebinto ebinge bimochandete iga nachio are nkwarora moiso onde ngotebiwa aragende etraining agosoma miaka thelathini. So naki nare goteba ng'a Ntotakeire gotwara serious debate on this issue, if we need to change the law, toko torore ng'aki togo change the law. But rende gwa goteba ng'a tochake go apply caning totara change the law, I think abwo naro nobong'aini abalimu baito. Abana igoro, abana mbagendererete gocha ase omotimoko omoke, ekero bachia koirana omwaka ogocha gocha ase chisukuru. Gose mbwa gose abaibori babeire bako bakomochigwa buna mbari koira ribaga riabo riabene gokwanera abana babo. Inki eke batakeire gokora differently gose enchera yabene eria kwene kera ngokwanera bare abana ase eholiday eye bachire ang'e y'amatuko ikomi? Mbuya mono, naende nekeene abana basiekire chisukuru ase erusa enyeng'e, egere bairane nka babere nonye ne festive season eye bamanye koirana. Ntagete goteba ng'a abaibori baito ritang'ani barisibwe abana babo ka, mbarengereria ng'a ekero omwana are ka is a punishment koba oo, ng'a barengereria ng'a omwana rioka atakaire koba esukuru. Ekero are ka aroche omwana oyio ne problem. So aba abaibori baito bateki eresponsibility kwanza ya ogo accept ng'a abana babo bakorire ki? Bachire nka. Egia kabere, abaibori baito bamanye ase abana babo bare, erusa eye. Omwana buna bono nkaria buna ng'inyorete, abana aba bakare kogenda bachia koiyia amache especially abana abanyaroka na motwe onarete gotoma, bagenda edistance gose ne chikilomita eyemo gose ibere gochia korigia amache roche. Igo omoibori tiga amanye ng'a omwana oyo ekero asoka ndoche achia, gose na ekanisa agenda, omanye ng'a ng'ai omwana one agenda, ng'ai omwana one are chinsa echi. Naende rende, nare goteba ng'a abaibori ekero abana abwo bare ororo, baba encourage baeniswe ng'aki abana onye ne chiassignment baete korwa esukuru, baikaranse bachikore. Ekere mbatware a lot of freedom bokonya gotara, time yokona gotaratara. Aye ng'a omwana oywo oikaransire, okorire onye ne assignment yaetwe korwa esukuru, nonya tairia assignment, amake sure ng'a omwana oywo naikaransete, ngo concentrate are in the studies, ekere amo keep busy. Onye egasi kero atakeire gokora, buna ng'inyorete nkaaria ntobwate echae, abande mbabwate chikawa, abande mbabwate chiombe, ba engage abana aba in those activities, babaire babakorie egasi even two, three hours in a day, ba ba ensure ng'a ekero bakorire, babaire endagera, abana besibi baikaranse bakore ki? Basome. Above all, bakwanere batebe time gokwanera abana aba, ng'a ogotwara chimbu chingiya, na nakwo okomenya okuya. Ekero ekero bakwanire abana igo, babatebie ng'a mokoirana nonye na esukuru, mosike abalimu baino, mosike all the stakeholders bamoyo, mosike abana funsi baria buna barabwo ekerasi, omanye onye na emixed school, ng'a omwana omwana oyo omomura, oyo nabe enga momura ominto, omwana oyo enyaroka, oyo nabo ange mosubati ominto. Egere basemania nonye mbarabwo ase abarabwo buna abana, bagokina, naende ba ba encourage abana bagenda ekanisa. Abana bagenda ekanisa. Abana mbare nabarabwo batwarire emetwe emiomo batanya bataigwe nonya na abaibori aba. Buna rituko rigoro omwana nare oitete ise kobwatekana na ise achete komoboria buna igoro ya performance yaye namoitete ase egari ase ensemo ya bumura namoitete aitete ise. Bono abana mbare babwate emetwe emekong'u bataigwe nonya na abaibori, abaibori aba inki batakeire gokora? Stakeholders ki abachie batakeire batebi gose ng'aki batakeire gokora pi gose omanyete nonya na aba abaibori babo baireka. Omwana aise komoita, ni abaibori bao baireka. Naki abana batakeire gokwanerwa? Naki ekio Brighton nateba ng'a abana aba, abana mbare barabwo a few of them okonyora basarekire, maybe egroup basoete embe, gose bachire basoire chisabu chimbe chia okonywa amarwa, omwana bono buna oywo gwateba is unfortunate ochete goita omo omoibori ekero akomoboria igoro ya performance, because it is the responsibility ya omoibori komanya progress ya omwana oye ng'aki agendererete. So, naki nare goteba ng'a ase omwana oria ore extraordinary otagete koreta obobago ime yaye, omwana buna oyio atakeire koba subjected to the administration ase ministry ya interior, egere abe corrected korwa ororo. Noroche? Onye buna oyio bono oitete omanyete that's a criminal act. Oyio bono definitely must be subjected to the law. Lakini nare goteba ng'a abana buna aba, naende babe guided komanya ng'a egento ekero gwakorire egento gete kera tari ogokora obe scot free, richiko ndiro rigokora ki? Rigokogambia. So ase omwana ere ore extraordinarily bad, tiga airerwe omochief, gose aye procedure yoko ye richiko ebwati, omwana oyio abe corrected mapema. Otherwise yaisa gotigwa, agochia koba ekebago ekenene ase ecommunity asa asarie ecommunity naende akorere goitwa eh. Nemetienyi ebere korwa bono tomanye gosoa gochia ase amatemu amanene ya KCSE na KCPE ase ense yaito ya Kenya. Ine gusii ngoikere ekero twaikire ase engaki y'amatemu yanyage gokwaneka buna nigo nigo ekoibera amatemu gose amatemu oboibori mboro gose okong'ainereria nkore ase amatemu aywo. Egento eke ngokorekana kere gose nigo gusii toika twabekererwa? Omanyete gusii yaito buna inche nyemanyete, iga ebwate abanto abang'aini sana, naende abanto bagokora omokia. Oise korigereria nonya na ekero amatemo atangasirwe, agokoigwa ng'a oyonde momanyi otang'anire korwa sukuru gete, omari otang'anire korwa sukuru gete, abwo na abana baito ba gusii bagokora, Makori otang'anire bakorete korwa ase bagokora gete. buya. Neba ne chisukuru chiaito chire aa within the county abana baito ngoeta bare. Lakini atari goteba ng'a egento ekio kekonya gokwanwa ase media ng'a ng'a omanyete gusii ne hotspot. Abatari media gokwana, na abarai bagokwana, Abagokwana erinde through the media media eh, yamanya through go media, go eh, expand media. mono, mogokebeka mono kiarorekana ng'a gusii bono, gusii bono nere ehotbed ya okoibera amatemo. Gusii ntwana koibera amatemo. But rende abanto mbare a few of them, just like tari gusii yoka. Wherever in in the country, naro in a few institutions oranyore bataka gotema because of this competition, bataka gotema ng'a gose tiga tokore iga, lakini that is a just a small number. Eyio egotumeka go generalize ng'a gusii nere ehotbed ya okoibera amatemo. Ekero ring'ana eri rigoka riakwanwa, abarai ba gusii bagoika bakira. Inki abarai abatakeire batatakeiri koimokera, bateba yaya gusii ne nense y'omwando na abanto abang'aini, nabarabwo barakwanere bagikere ring'ana eri, nteba buna abagusii bagoika bachaywa, buna inwe namokora buya, omanyete omwana oyo ekero nakora buya anyore ee igoro aria, buna ring'ana riachire nigo tore abanto bakoibera, monto otari gosikwa. Inki abarai bagoikera bakirera, gose inki abarai batakeire gokora? Abarai abwo ntotagete twabore inki bagokirera, lakini abarai ba abalimu buna tware buna inche nare na abarai bande, nkokondem twarenge ring'ana eri naki don't blanket rigoteba ng'aki, ng'a gusii abanto bakoibera amatemo. Naki nataka gotebi ng'a abarai baria bande bagokira, ntomanyete abarai bande mbare bagokira, mpaka abanto ba assume ng'a onye baraigete mbarakwana, iga eng'ana eye yakwanwa na ekemaene. Nataka goteba ng'a abarai abwo baito mbatakeire nabarabwo gotenena bokong'u, Bagike ring'ana eri ase chisukuru chiria chigotema koibera, eh, onye chire oo, chiakwanerwe ng'aki mogasa gotoa obosoku. Tiga omwana akore anyore egrade kiaye tomanye ng'a anyore C, agende ediploma akore ediploma yaye atire gochia edegree. Omwana akore amatemo omanyete nkwaneria kwanza ngosaria ere nonye na abanto baria bakomakia amatemo, omanyete gusii bono omanyete koibera, kwanyora ng'a omonto ostigmatisirie omwana korwa gusii, akomomakeria enchera gete, mpaka okumia ng'a bono, mpaka omwana oria ogokora buya, kwanyora takoreti buya. Lakini naroche gotaka ng'a abarai baria nabarabwo strongly bakondemwa eng'ana eye. Ase those small institutions chig chigotaka gotema gokora amang'ana eye, chitebiwe ng'a tiga gotosareria erieta, gusii na ense ya omwando emanyekanete, naende ebwate abanto abang'aini, abanto abang'aini bare gusii ano baroche. Naende igo abagusii ba control ebinto ebinene ase ecountry eye, noroche enchera bagendererete gokora. So, batebiwe ng'a ntobwate our role models bare buya, Abana bakwanerwe batebiwe ng'a onde ogotaka koibera momaete ekero oratake koibera these are the consequences. Naende batebiwe ng'a mbuya koba honest eh, ekero tware credibility ya amatemo ntobase koigwa amang'ana aya ng'a gusii ere iga na iga na iga. Iga abarai baito bakwane eng'ana eye naende bateba batebie even the nation naki abagusii na abanto abang'aini, abagusii ase barure mbamaete ase baikire na ase bagochia mbamaete ng'aki bakogenda goetera gokora omokia. Ee, amatemo aya agochia gokorwa naro agochia koba ang'e y'omoerio ase omoroberio o 844, etume gochia gosoa amang'ana a CPC. Ee, ng'aki aye ogoteba CPC eye? CPC eye nomoroberio orakonye omwana ogokina bono gose neria eyachire komokora? CBC ntagete gokobera very sincere, nimbwate nonya ninche omwana ore CBC eyio, nanyora ng'a Well, nabo erabe idea engiya, nabo erabe, you know, nabo erabe idea engiya, lakini ntoratwara serious constructive engagements ase stakeholders ekero to understand. Ekero buna bono okogenda kamogoroba kwanyora omwana ochire Iga abwate ebinto gete elist ya ebinto otakeire kogora erio botuko, mambia aye nabio bia esukuru, binto binde tobi understandeti, iga abwate chitask gete aire, omoyo buna omoibori otakeire komokonya achie accomplish, aye buna omoibori totrainiri binto ebio. So I think ntotakeire a serious engagement and discussion on CBC, toteme ko understand buya. Naende origereria omanyete, very soon we are going to junior secondary. Origererie bono even the ministry egendererete ko kona go struggle ng'a ng'ai tokobeka junior secondary, primary ebirasi ebi biatigara primary babe ero, gose secondary tokoyeira to improve infrastructure bagende oo. So nonye mbarabwo nabo okorora ng'a mbara settle buya barigererie egento ng'a gekogenda. Two, nkogenda tore junior secondary, but I want to tell you oyominto ng'a nonye na abalimu baito ba secondary, Oborie abalimu ng'a CBC eye ng'aki bare prepared even in terms of psychologically ng'a ng'aki bagochia ko receive abana aba junior secondary, they can't tell you. Inche buna omwalimu ntoraba nto ntoraba prepared on how we are going to transit korwa omwana oyo okare six gocha gocha bono seven and eight in junior what? In junior secondary. Even in senior secondary ntora understand actually the whole concept especially in secondary of course the the TSC and the ministry baratema temire ase abalimu aba primary but still abalimu baria ba primary orabori naki egento eke bono naki mokeroche bagotebia nomanyete egento eke ekero naende ntorake understand buya but rende neri ng'a yachagete. Bono ase tore, totagere korigia on way of improving because ase yaikeire and because it's a government project, it's a government program, nabo erabe ng'a bono ntokoye stop. But I think there are serious gaps that we need to address. Ekero togendererete gochia motwe na CBC eye, ekere kera omonto understand nki atakeire gokora, moibori amanye nki atakeire gokora, omwalimu amanye nki atakeire gokora, ba all the other stakeholders because egento eke gia CBC nekero ki buna giachete, it just kia took us by storm without laying the ground work Ekero omoibori nare agoteba buna CBC nigo ekorekana na nigo omoibori nere okoira nere ogosoma mono kobua omwana, ekiagera ebinto omwana agotomwa nigo kera rituko nigo omwana agotomwa kera egento ekeng'ao, ekerana nonye na nonye na abaibori banyara bagotwara chinkong'u chingaki chinkong'u. Naende omanye goteba ng'a okororekana na CBC etown neri ya ensemo ye ye risabu nigo etakeire koba eng'ao. Tetakeiri koba igo because omanyete ecurriculum na eyemo. So if we are talking about the CBC competence based curriculum, neba ng'a omwana are risabu, I think akoba subjected to the same curriculum. Na abalimu they are the same, you know, whether omwalimu is teaching in town or is teaching where, tari binto biaye agosomia. Oyo okorora egento aboreri igo, ndire abana bagotomwa CBC, Lakini ataka- bagotomwa nonye chiwawa. Kwamanya konyora etown abwo nabo bono aye gwateba ngoika ore botuko, nkai ogochia korigia egwago eye korwa, bono yamanya kobachi yamanya kobana na akong'u ake. Na omwana oyo ataireti egento eke otware ebirengererio. Ekero nataka goteba iga omanyete education ende yonsi goika tobe innovative and totumie the available resources. I want to believe even in the 844, onye you realize you wanted to use epractical kwabwate gose na eya biology, gwataka gotumia eresource gete you must identify a resource ere available within environment ase oberete. But at the end of the day, the concept kware gosomia na eyemo. So buna gwateba bono omwana ore gose na omwana okare totebe seito aria Nyamache, Omaete nabo aratomwe totebe gose na agriculture bare gokora gose environment, atebiwe genda morete ebinto biria bisimekire, nabo ago okonyora ng'a oretire gose na echae, amato ya echae, oretire totebe naende gose na amato ya ebia ebi ebinto gete biria bisimekire, ebituma. Ebituma, ebitunguo. Bono kogocha gose na etown ime aiga, Omwana naende aise gotomwa egento keria bono babwate, nabo araende biria bigorire mwabo, aimokie gose na enyanya, eyio anyorete kare emiria aria nyamache. So, yaani omwalimu ndire agotaka omwana otumeke ebinto biria bire readily available ase environment yare. So ekero omwana oyo atomwa egento gete, na oria otomwa egento gete, temineti ng'a econcept bagosoma neng'ao. Neritu ng'aki ekwari eria buna omwalimu ng'a egento kegotoka ase environment eye, Keratumeke neke. Igo nonya nabarabwo mbata mbaenderete konya ko implement CBC eyio, Yeah. barora buna ng'aki esituation Eh, ere. they are doing Eh, it. eserikari oroche ero yabekire emeroberi yabe neri korekana CBC eye nkoba ere implemented, nonya junior secondary chitara chitaracha because mba chibesa nchiasokigwe buna junior secondary chi chiagachwa. Oroche mbaikeranie etransition eye bwango. Na inche nabo ng'ichanete ng'a mbaikeranie, natagete koba challenge ng'a babeke funding eyio ebe bwango, naende ba monitor implementation ye gose na construction of classes, onye ne chilab and other equipment etakeire, bayekore ebe priority. Gekogera omanyete ntobasa we start wrongly, tokonyora twasaririe amagima ya abana bande especially abagochaka ko twachakire ko experiment on, abana buna aba bakare bono class five, nabo omanyete bagochi koba ng'a bagochi gochaka junior secondary. So, ntotakeire go experiment on our kids. Ntotakeiri So, gotema. ntotakeiri gotema ng'a bono obotemi ogotema togokora, because we are talking about obogima bwa omonto. Gochia motwe gocha komo affect life long. So naki nare goteba ng'a eserikari e prioritize kera egento keria getakeire gokorwa ase chisukuru chiaito totatura totara transit korwa primary to junior secondary. Ekere buna togochia go transit, to transit buya yaani togende gochia motwe aria buya tomaete ng'a twabekire emekakati yonsi pi, onye yatenga 100%, totoke 90% twabekire emekakati eywo. Ekero engaki eria bagenderete junior secondary onye kende kere getarakorwa, kegenderere gokorwa bare ororo. Lakini twenisiwe onye na abalimu batakeire abange, TSC etebiwe buna rika abalimu naende aegwe ebudget eywo. Ng'a onye na abalimu batakeire elifu mia mbili, rika abalimu abwo, egere ntobasa go experiment ntobasa gotema tema tema ika gotema kobwaterera ebinto totarochi. Igo naki nagoteba ng'a yaani eserekari erigererie priority areas. Infrastructure ebeke chibesa. Togocha in terms of manpower, onye na abalimu abange batakeire, Barikwo, eserekari erwe ebudget eye. Nimbaete eserekari nebwate chibesa. So, ekere bakorire igo in terms of preparedness, or if it is materials, learning materials, chibe put in place bwango. Onye na ogoseminaisia abalimu egere ba batware that mindset ng'a CBC nki ere about, bakore ebinto ebi in time. Mbaganya Ng'a kero togocha goika bono junior secondary, nario ogochaka koira abalimu etraining kobatebia abwo bachi bagochia koanda junior secondary, ng'a nario okobaira etraining bono kobatebia ng'a nki getakeire gokorwa. So, egento getakeire gokorwa bikorwa bwango, bikorwa bwango because omanyete CBC nabo bagoteba ng'a is nabo egochi koreta education ebe buya, it's not about education, it's about quality education. And quality education koba ororo, goika origererie ebinto ebinge, tari ng'a ne chibi amagacho okoagacha chibirasi ebinge, Yaya, kera omonto nonya na omoibori bono atakeire komanya ng'a eCBC eye ere iga. Egere onye egochi koreta creativity ase abana buna bono ebwate a number of pathways, omonto agende arts, omonto agende sciences, omonto agende gochi mathematics moino akore sciences, technical, to to understand egento ekio, nari tokogenda gochia motwe buya. Ekero ntokonya gotwara resistance rioka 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 ng'a eke yaya eke yaya, ekero togende motwe aria tomaete ng'a abana baito mbare well taken care of moving forward in the CBC. Nyuma totarakora kera gise chiaito chiamenyeke mono na amabori na amange arara ntingochi konya kora. Nataka kobote kobona Covid-19 nero yachire naende twanyorire ebinyinyi ebi bia Covid-19 Omicron biachire ase ense yaito ya Kenya, kobua chinse chinde naende chiachakire kobeka elockdown. Nense yaito ya Kenya oroche emeroberi getakere kobekwa ntonyare togosoa ase elockdown. Ekero togosoa ase elockdown, oroche chisukuru naende nabo chirachi gosiekwa, ecurfew echi kobekwa, chisukuru chisiekwe naende igo, tochi konyorana toirane magega ase ensemo y'amasomo. Oroche emeroberi ya eserekari yabekire emeroberi ya bene ase okorwania endwari ya covid 19. Eserekari yatemire kobeka emeroberio ase korwania oborwaire obo bwa covid 19, lakini naintwe buna abanto tiga ngotebi na abakong'u tore. Oroche evaccine yacha, different types of vaccines, lakini Brighton ntete gogotebia ng'a abanto baito na abakong'u. Intwe ase chingaki chinke tokonyora ase ebinyoro tokogenda chifunction mbali mbali, nabo toko encourage abanto ng'aki, baminto evaccine eye, eye betwange esindani. But you realize abanto still nabo baresisteti bagoteba ng'a yaya, eywo bono nkong'ita egochia after emiaka ebere nakure. Abanto babwate ebirengererio gete batebirie gose barengerereti bitaiyo. Nare goteba ng'a tiga tobwati noche directive buna eye ya serikali ng'aki no vaccine no services. Tiga abanto bagende baegwe evaccine. Ekere baeirwe evaccine, I tell you, nario otari koba ethreat to a friend bonsi buna bono toikaransete iga. Tindamanya kwanza gose nokabete Aba intwe inche inche nimbetire, ninkorete edosi yane yonsi ya Nikorete AstraZeneca, inche. edirector yane na eproducer yane nebetire, nekorete ekwende yaye chidosi chiaye naende agoteba neyende ase egocha nabo akomentwa, na eco ecohost yane nere nabetire, igo bono intwe intwe ntwaigete That is the way to because naintwe go. nko sensitive tore abanto naki, tiga baetwe esindani. Naki eki nare goteba ng'a eserekari koyatebete naende vaccine nero, togende to support naintwe program buna eyio ya vaccine. Two, noroche these other programs, omanyete narusie ekwerende esauri togokora enini Social distance naende yeah, nero, social nero, distance nero, alafu na ne mask yane nayebeka because tore studio. Nataka goteba ng'a abanto tiga togenderere kobwatia emikakati eria ya covid 19. Amachiko na amarabo aria abekire Amachiko aria goetera onye n'ebisae nogwesibia gose. amagoko na esabuni to make sure we are still doing it. Onye nogotara na emask yago obe kobegete naende oyebegete buya nero tobwati amachiko ayio. Ekiagera Social ense ase distance. gosieku na ense ase gosieku ekero tore gokwana chisemi, ense ase gosieku naende igo nabo emi nabo egoteba na ama amasomo atenenire. Eeh, naende naende nabo ego affect abana baito anene sana. Lakini nabo ng'a titobwati emikakati yonsi pi, egere nonye na eserekari tetwara sababu egokora ki? Egosiekera ense yaito. Naende tobwati amachiko, social distancing, tobwati amachiko buna arenge oo, buna aro oo. Ntorengereria ng'a bono buna evaccine.